Na so ulama a ipsogo iyan rka so kandowali, na lagid iyan bo rka inisogo a kasiksaa ngka, kiyamaa ka, osiina ka sii sa nganan a kobor iyan. Na ibamonot ka on ka boboda. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Manga bangsa mi, manga pagari ami, adn a isa ko manga pagari tano a giyoto si Ata, aya oto a piyakarayag iyan sa giyangkaya osayan iyan, na giyangkoto kon a taw a miyatay a pinggawii nan, maana pindiyagaan ka piyagana so madakl a taw sa giyangkoto a masa a gawii niyan. Na giyoto kon na ipsiksa ko miyatay sa giyangkaya koba niyan, sa giyangkaya di dalem a lopa. Sa kataya pamamakinegen tano a giyangkaya lalag iyan, na go tano bo begi sa komentari a giyangkai a piyanaro iyan. Na kataya so katharo o Rasulullah a Sahihul Bukhari wa Muslim. "Al-mayyitu yu'adhdhabu fi qabrihi bima niha alayhi." So miyatay na ipsiksa on sii ko kobor iyan so nganin a inindowali on, so nganin a inindalimakan on, so nganin a ininggawii ron. Sa kala a miyanggasto ngka sangkoto a kiyandowali ka, na kala a siksa o miyatay ngka sii sa nganan a di dalem a kobor ka. Na opama ari na keraw ngka a peranegen o Mongkar ago so Nakir si ama ka, si ina ka, sii sa nganan a di dalem a lopa. Na so ulama a ipsogo iyan rka so kandowali, na lagid iyan bo rka inisogo a kasiksaa ngka, kiyamaa ka, osiina ka sii sa nganan a kobor iyan. Na ibamonot ka on ka boboda. Sii ko da tano pn kasembaga sa giyangkanan a bangsa tano a si Ata, sii sa giyangkanan a piyangaloy niyan, na daan tano a pakarayagen a giyangkaya kandiyaga kanggawii ini ko miyatay, maana a pphakaken so manga taw a tomitibaw, a giyanan so kapakabalsa on sa kandalimakan, na giya i na da dn a ba ini karata sii ko Islam. Sabap sa giya i na tradisyon aya. Tradisyon o manga pagtaw. Na aya pn a poonan iyan a tradisyon na manga Muslim. Na so tradisyon na inisogo o Allahu Ta'ala san ko Nabi a giyangkoto a kapagonoti ron, kapenggolawlaa on sa kataya so katharo o Allahu Ta'ala sii sa Qur'an. Kataya so paraman o Allah a kitab iyan a Qur'an a miyaaloy sii sa giyangkaya Suratul A'raf a aya number o ayat na ika-199, katharo o Allah, "Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin." Aya maana niyan na aya kepiti ngka na giyangkoto a kabegay sa napi. Maana a penanapi ka. Wa'mur bil urfi, na go sogoon ka, ya Muhammad, a giyangkoto a kapegonoti ko tradisyon. Wa a'rid 'anil jahilin, na go talikodi ngka, di ka kisowasowa san ko manga taw a da a ba niyan manga kenal. Manga loks ami na manga pagari ami, na miyakarayag a so dn so Allah na inaloy niyan ko Qur'an a giyangkoto a kapagonoti san ko tradisyon, maana a adat a kailayaman a giyangkoto a pagtaw. Aya pn ari i ba giyangkoto a manga pagtaw a manga Muslim, na giyangkai a kandalimakan, kandiyaga, na tanodi niyo ka tradisyon aya a adat aya a kailayaman o manga palokloksan tano, na giyoto i sabap a da a ba niyan karata ko di tano ron ikanggolawlaa, ka katan so proof iyan a sii dn sa giyangkaya kitab o Allahu Ta'ala Qur'an, a inisogo o Allahu Ta'ala san ko pangolo tano a Nabi tano a Muhammad, a giyangkoto a kisogoon iyan on ko kapagonoti san ko adat a tradisyon a kailayaman a giyangkoto a pagtaw. Na liyo sa giyangkanan a dalil iyan ko Qur'an a kitab dn o Allahu Ta'ala ko kapapakay a giyangkaya kandalimakan. Na ilay niyo man a giyangkaya kandalimakan ka aya niyat on na giyangkoto a kasedka. Maana a di sedka a giyangkoto a pamilya a piyatayan. Na so kasedka na pd anan sa sogoan o Allah. Pd anan sa ndaowan o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a giyangkoto a kapamamegay sa malagid o aya imbegay ngka na pirak antaa ka gorimet antaa ka aya ipamamegay ngka na pangenengken, na giyanan na ndaowan anan o Allahu Ta'ala, na go ndaowan o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pd anan sa galebek a mapiya, na aya katharo o Allahu Ta'ala sii sa Qur'an, waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Nggalbk kano, a tig o Allahu Ta'ala, sa galbk a mapiya, ka an kano tgompiya. Aya maana niyan na da a karata o kandalimakan, kandiyagai ko miyatay, ka giyanan na adn a dalil iyan a sii dn ko kitab o Allahu Ta'ala a Qur'an. Misabap san manga bangsa mi na nodan tano a giyangkoto a katharo lalag a giyangkanan a pagari tano a si Ata a piyakatana iyan a ipsiksa kon sa giyangkoto a miyatay sii sa giyangkoto a di dalm a giyangkoto a koba niyan a giyangkoto a kiyandiyagai ron, kiyanggawii on. Oway, na giyanan na opama ka pnggdagda a manga pagari a, ka ipitharo o Allahu Ta'ala, pagosar na giyangkaya gdagda, pamikiran a inibgay o Allah. Aya pitharo o Allah, "Afala tatafakkarun?" Ba niyo, a tig o Allah, di pagosara so manga pamikiran a inibgay rkano? "Afala ta'qilun?" Ba niyo, a tig o Allah, di pagosara so manga akal a inibgay rkano a para minggdagda iyo? Osarn tano man so manga pamikiran tano. Sa giyangkanan a pitharo i Ata a ipsiksa ko miyatay sii ko di dalm ko koba niyan a giyangkoto a kiyandiyagai ron. Opama ari na kna akal a pniksa so Allah a da pn makapangokom? Opama na tarimaan o mapiya a pamikiran a so Allah na da niyan man mapakatindg so bangkit ka da pn bangkit a doniya, da pn maadn a giyangkoto a kapamagitong a kapangokom o Allah, na opama na pniksa dn so Allah? Opama na kna akal a pniksa dn so Allahu Ta'ala ka siksaan iyan so oripn iyan a da niyan man aya makokom, na da niyan man aya mapamagitong? Ka antonaa bs i antap sa kapangokom o Allah? Pakaandarn tano so pamikiran tano. Antonaa i hikmah sa kapangokom o Allah sa alongan a qiyamah? Di ba aya hikmah o ino pngokom so Allah ka roo tano ktndo o antaa i plimoon o Allah a pkaapas niyan, a pkasorgaan iyan? Roo tano ktndo o antaa i taw a di pkaapas ka ksiksa na pkasold ko naraka. Na oriyan iyan aya, na da pn maoma a giyangkaya kapangokom o Allahu Ta'ala na nggiraw ka pniksa dn so Allah. Anda so otak, pamikiran, gdagda a inibgay o Allah? Hay, di dn anan kna akal. Oway, i ba pniksa so Allah a da pn matalingoma so bangkit, a da pn makapangokom so Allahu Ta'ala. Opama na siksaan iyan a giyangkoto a miyatay. Di dn anan khatarima o mapiya a gdagda i ba so Allah na siksaan iyan so oripn iyan sii sa giyangkaya bota a di dalm o lopa a da niyan man mapamagitong na da niyan man masomariya. Ka tito na i hikmah o ino mbgan ko manga oripn sa alongan a qiyamah a giyangkoto a manga kitab iran ko oriyan o kapangokom o Allah. Ka iro ktndo a ino ngka pn makowa a giyangkoto a kitab ka a kawanan, ka toos oto sa pkasorga ka. Ino ngka pn makowa a diwang, ka toos oto sa kksiksa ka. Maana aya kksiksa o oripn o Allah na oriyan a giyangkoto a kapakapangokom o Allah. Na da a ba san kasiksaan a khaadn ko da pn kapangokom o Allah. Ka sadn sa pnggiraw a tig iyan a pniksa so Allah sa giyangkaya koba, na aya dn a miyabolang iyan na so dn so Qur'an o Allahu Ta'ala. Ka aya makatatana ko Qur'an a katharo o Allah na so kapniksa, kapamalas, na sii khaadn ko oriyan o kapangokom o Allahu Ta'ala ko alongan a qiyamah. Sakataya na tikay niyo a giyangkaya dalil, manga loks ami na manga pagari ami. Kataya so kitab o Allah a Qur'an. Miyaaloy sa giyangkaya Suratu Ali Imran a ayat a ika-185. Katharo o Allah, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." So langowan a baraniyawa, a tig o Allah, na langon dn pkataam sa kapatay. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah." Aya man, a tig o Allah, a kakitonayan rkano san ko manga balas iyo a imbgay rkano na sii sa alongan a qiyamah. Na man aya karayarayag. Aya tig o Allah a kitonayan rkano, a kimbgan rkano ko manga balas iyo na sii sa alongan a qiyamah. Na basta matharo a balas na dowa ka klasi. Adn a balas a mapiya, lagid o kapakasorga, nago adn a balas a marata a giyanan so kakhasiksa o manosiya. Na man piyakatana o Allah a aya tig o Allah a kakitonayan rkano ko manga balas a imbgay rkano na sii sa alongan a qiyamah. Kna ba aya pitharo o Allah na innama tuwaffawna ujurakum fil qabr. Da ba san miyatharo o Allah kobor. A kna ba aya pitharo o Allah na aya kitonayan rkano ko manga balas iyo na sii ko koba niyo. Ka aya miyaaloy saya na aya kitonayan ko manga balas a imbgay rkano o Allahu Ta'ala na sii sa alongan a qiyamah. Na tig pman o Allah, "Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah." Sadn sa taw a tig o Allah a makalidas ko apoy ko naraka jahannam, maana di makanaraka, wa udkhilal jannata, ka skaniyan na makasorga, faqad faz, na sabnsabnar a tig o Allah a giyanan i taw a mitagompiya, miyakaapas. Na man ka aya pitharo o Allah, sadn sa makalidas ko na apoy ko naraka jahannam, maana sa alongan a qiyamah, a makasorga na giyoto i miyakaapas. Kna ba aya pitharo o Allah na sadn sa makalidas ko siksa ko koba. Ha? Ka da dn a pitharo san o Allahu Ta'ala siksa ko koba. Oway. Kna ba niyan pitharo i sadn sa makalidas ko siksa ko koba. Oway, na giyoto i miyakaapas. Ka aya pitharo o Allah na sadn sa makalidas san ko siksa ko apoy ko naraka jahannam, maana sa alongan a qiyamah ko oriyan o kapakapangokom o Allah, ka skaniyan na makasorga, faqad faz, na giyoto i miyakaapas na mitagompiya a tig o Allah. Manga bangsa mi, na katan so katharo o Allah a titho ko marayag sa taman a marayag a piyakatana o Allah a aya kimbgan iyan, kitonay niyan san ko manga balas a imbgay niyan ko manga oripn iyan, na yawmal qiyamah, na sii sa alongan a qiyamah. Na makatatana a basta a balas na dowa ka klasi. Adn a balas a mapiya a giyanan so kapakasorga, ago adn a balas a giyanan so kasiksaan. Oway, na naman ka aya pitharo o Allah na aya kimbgan iyan on sa giyangkoto a balas, lagid o kasiksaan, na yawmal qiyamah, na sa alongan a qiyamah. Kna ba aya pitharo roo o Allah na fil qabr, na imbgay rka sii ko koba ngka a giyangkoto a kasiksaan, kasiksaan ka. Da, kna ba giyanan i pitharo o Allah. Nago inisompat on o Allah, "Faman zuhziha 'anin nar," sadn a tig o Allah sa taw a makalidas ko apoy ko naraka jahannam, "wa udkhilal jannata," ka skaniyan na sii miyakasold ko sorga, faqad faz, na giyanan i titho a miyakaapas a mitagompiya a tig o Allah. Kna ba aya pitharo o Allah na ba sadn sa makalidas ko siksa ko koba na giyoto i mitagompiya. Na giyanan i mala a pagin'gaan tano ka titho ko marayag a giyangkaya katharo o Allahu Ta'ala a biyatiya tano. Hay na pagari ko a Ata, osara ngka a pamikiran ka. Di ngka di pakambokhag so Nabi, a di ngka di pakatharoon sa katharo a di kna akal, marayag sa taman a marayag, a kna ba nan katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Opama na palawanan o Nabi so Qur'an, mustahil i ba niyan lawani so Qur'an, ka so Qur'an na da dn a inaloy ron o Allah i ba niyan siksaa a giyangkoto a miyatay. Aya bo pman aya kadostaan iyan a kaipindiyagan, na opama na siksaan o Allah ko koba niyan. Ha? Aya kiyakapaniksa o Allahu Ta'ala na oriyan o kapakapangokom iyan. Daan a pakasagad so manga pagtaw sa alongan a qiyamah sa kapamagitong, na oriyan a giyangkoto a kapamagitong na roo khatndo antaa i pakasorga, nago antaa i oripn o Allah a khasiksa. Ka di kna akal i ba pn pniksa so Allah a da pn maoma so oras a kapangokom. Oway. Na giyoto i sabap a osarn tano so gdagda tano nago pamikiran tano. Giyangkanan a paratiyaya ngka, hay pagari ko a Ata, a tig ka psiksaan sii ko didalm a koba a giyangkoto a tig ka a taw a di ndiyagaan. Na opama ka osarn ka so pamikiran ka, na naman, makatatana a ska a mapaparatiyaya sa tig ka psiksaan a giyangkoto a di pindiyagaan sii sa giyangkaya didalm a koba niyan. Maana oto sa tig ka ptotongon roo, di roo di mbadakn o manga malaikat, giyanan i paratiyaya ngka on. Oway. Na naman opama ka osarn ka so gdagda ka. Natural, opama ka giyanan i paratiyaya ngka, ppranegn, psiksaan o manga malaikat a giyangkoto a taw a pindiyagaan sii sa giyangkaya didalm a koba niyan. Na aya dn a maptharo ka na pphangarororpat a giyangkoto a manga tola niyan. Ha? Di dn khaoraoraman a giyangkoto a manosiya sa giyangkoto a kapraneg on o manga malaikat. O, giyanan opama i paratiyaya ngka. Taman sa pkhaloy pn o sabaad a maisayarang on mabntol a giyangkoto a oripn o Allah a psiksaan sa giyangkaya koba niyan, na migaled kon sa giyangkoto a koba niyan sa 70 ka hasta. Osarn ka so gdagda ka a inibgay o Allah. Ka giyoto i kapkhatoon a ko bnar. Oway. Naman aya kontradik a giyangkanan a paratiyaya ngka na hadith bo o Nabi a piyakatana o Nabi sallallahu alaihi wasallam a so karopetang ka ko tolan o miyatay Na lagid ka bo o riyopet so tolan iyan sii ko kambibiyag iyan. Sa aya maana oto na miniitong oto sa dosa, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa kataya tikain iyo a giyangkai a hadith a pelekatan tano. Kataya so kitab a Al-Kutubus Sittah, sii sa giyangkai a Sunan o Ibnu Majah, a kataya so katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a sii miyakatitiyan ko Ummu Salamah, a pitharo o Nabi, "Kasru azmil mayyiti ka kasri azmil hayy fil ithm." Oto na i pitharo o Nabi, so a tig o Nabi, so karopeta ko tolan o miyatay. Oway. Na lagid o ba aya riyopet ka a tig o Nabi, na so tolan ko kambibiyag iyan, na giyanan a tig o Nabi na melagid sa dosa, fil ithm. Melagid a tig o Nabi sa dosa. Allahu Akbar. Manga bangsa mi, na katan so marayag a katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a isasapar o Nabi i ba ngka ropeta a giyangkoto a tolan a giyangkoto a miyatay. Melagid o tolan a miyatay a Muslim antaa ka tolan a kafir, na isasaparanan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na oriyan iyan na nggiraw ka a siksaan sa giyangkoto a koba. Oway, na propeten roo o Munkar ago Nakir a giyangkoto a manga tolan iran. Di miyakarayarayag a kokoma a taman ko manga malaikat roo sa giyangkoto a aya maana niyan na manga malaikat o Allah. Na lagid o ba ngka timpoan sa psopaken iran so Nabi, piyakanggalebek ka siran sa dosa, ka piyakaproropet ka siran sa manga tolan, ka piyakimbedak ka kiran a giyangkoto a miyatay a pindiyagaan. Di miyakarayarayag a kontradiksyon. Oway, kontradiksyon pagariya. Na aya dalil sa qaidah na la hujjata ma'at tanaqud. Di ngka kidalil a giyangkoto a dalil a sosoleden a kontradiksyon. Maana makatetembetembel a manga dalil a di makasosorosorota ka makasosopasopaka, na di ngka oto khakowa a dalil. Giyoto i sabap, manga loks ami a manga pagari ami, a osaren tano so gedageda tano, nago pamikiran tano ka giyanan i gonsi sa kaketokawi tano sii ko benar. Na man, giyangkaya kepit a giyangkaya pagari tano a si Ata, a tig iyan a psiksaan a giyangkoto a miyatay a pindiyagaan sa giyangkaya di dalem a koba niyan, na isa sa manga proof a di anan kabebenar. Na di ba miyaaloy o sabaad ko manga ulama tano ka langon tano ron mapaparatiyaya a giyangkoto a apoy a ipepeniksa o Allah. Na opama ka giyangkoto a matag kotokoto niyan na makabayan sa giyangkaya doniya na mataan ka mateno so manga palaw sabap sa giyangkoto a kayaw niyan. Na opama na kena akal, aya maana oto na totong roo a giyangkoto a miyatay sa giyangkoto a di dalem a koba niyan, ka ped oto sa pekhaaloy a kasiksaan opama. O. Na opama na kena akal a totong roo, kasiksaan roo o Allahu Ta'ala a apoy a giyangkoto a miyatay sa giyangkoto a koba niyan. Oway, na opama kabenar anan na di ri miyalna a giyangkaya lopa. Di miyateno a giyangkaya lopa. Aya imanto na kadadapoan tano, ka miyakadakdakel a koba saya, di miyateno. Ka miyatago saya a giyangkaya a apoy a ipeniksa o Allah. Na basta a apoy a ipeniksa o Allah, na kotokoto niyan bo, na keteno iyan so manga palaw, na di ri miyalna a giyangkaya manga lopa. Opama kabenar, aya maana oto na pesiksaan roo a giyangkoto a miyatay. Aya pen a kapekabalosa on i Ata na pindiyagaan ko na giyoto kon i sabap a kapsiksa on. Anda so gedageda nago akal a mapiya? Ino tano di pagosara? Na man opama ka aden a khaadn a kasiksaan sii ko koba, ka ron siksaa so kafir, na ron siksaa so taw a miyatay a pindiyagaan. Lagid opama giyangkanan a katharo i Ata. Na swerte si Firaun. Ka tepek imanto na da pen milebeng sa giyangkaya di dalem a giyangkaya lopa. Ka imanto na di mboladen so badan iyan sii sa Egypt. Swerte so manga taw a lagid opama a giyangkanan a manga Hindu a so manga bangkay iran na kena ba ipelebeng sa giyangkaya di dalem a giyangkaya lopa ka petotongen. Oway, na aya bo pekhalamban a ombi. Lagid mambo giyangkanan a manga Japanese, a matotong iran a giyangkoto a bangkay o miyamatay kiran, na petagoon ko grapon, na kena ba ipelebeng sa giyangkaya lopa, na ti swerte siran. Miyakalibre siran sa giyangkaya siksa ko koba a di dalem a giyangkaya kobor, na ti miyakalibre siran on. Oway, opama ka benar a aden a kasiksaan ko koba, na giyanan i sabap a miyakarayarayag a karina a pamrak, khurafat, a giyangkai a pagaloy niyata, a tig iyan a adn a siksa sa giyangkai a di dalm a giyangkai a kobor. So langowan a manga nabi o Allah a miyakatondotondog na da dn a minipangndao iran san ko manga pagtaw iran i ba adn a tig iran a oripn a khasiksa sa giyangkai a di dalm a giyangkai a kobor. Ka aya bo a pkhaaloy o manga nabi san ko manga kaom iran, na katawan a piyakambatang o Allahu Ta'ala ko Qur'an a, "Inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim." Aya maana oto, hay manga kaom akn, na ipkhawan akn skano san ko kasiksaan ko alongan a qiyamah. Giyanan i pkhaaloy o manga nabi san ko manga pagtaw iran sa kataya a lkat tano a giyangkai a ayat iyan sa giyangkai a Qur'an a kitab o Allah. Kataya so kitab o Allah a Qur'an, sii sa giyangkai a Suratul Ahqaf a number a ika-21. Tig o Allah, "Alla ta'budu illallah, inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim." Giya so di tharoon o manga nabi san ko manga pagtaw iran. "Alla ta'budu illallah." Da dn a simbaan iyo a inonta ko Allah. "Inni akhafu alaykum adhaba yawmin adhim." Mataan-mataan a sakn na da a ipkhawan akn rkano a inonta na so kasiksaan ko alongan a qiyamah. Giyanan a katharo o Allah, a pitharo o Allahu Ta'ala a giyangkoto a manga katharo o manga nabi a di iran di tharoon ko manga kaom iran, na miyakarayarayag a aya di iran di tharoon ko manga kaom iran, na hay manga kaom ami, na ipkhawan ami skano, ipkhalk ami skano san ko kasiksaan ko alongan a qiyamah. Da dn a miyaaloy o manga nabi i ba tig iyan a ipkhawan akn skano san ko siksa ko kobor. Oway, opama ka adn a bnar a kasiksaan sii ko kobor na maaloy dn anan o manga nabi, nago aloyin dn o Allahu Ta'ala ko Qur'an. Giyoto i sabap a paginngka ka, pagari akn a ata, di ngka pakatatarsika a ba tig ka a khasiksa sii ko di dalm o kobor so taw a pindiyagaan, pindalimakanan, ka mataan ka pkhaangkob ka so Allah, nago pkhaangkob ka so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na giyanan na mala anan a dosa. Na man manga bangsa mi, so Allah na bigan tano niyan sa mapiya a pamikiran. Na opama ka inggdagda tano na ipamimikiran tano, na mataan ka khatoon tano so bnar. Giyangkaya kapkhabalsa o niyata a tig iyan a psiksaan ko di dalm a kobor a giyangkoto a miyatay, sabap ko kiyandiyaga iron, na lkalkatan iyo dn ka kalotan iyo pn a giyangkoto a kobor a giyangkoto a miyatay. Ka da dn a mailay niyo ron a sagpk bo a apoy. Da dn a mailay niyo ron i ba adn a khapalian antaa ka kharopt ko tolan iyan a ba tig ka giyoto i karina sa siniksa. Da. Oway. Giyanan i karina sa giyangkaya panolon a giyangkaya pagari tano a si ata na panolon aya a khurafa. Kabokegan a kepit a aya mataan a benar na giyangkaya kepit a di niyan di panolon a tig iyan a siksaan so miyatay sa giyangkaya koba, ka ipindiyagaan na giya na panolon aya a paratiyaya a sii miyakapoon ko manga tantara o Firaun. A giyanan so miyangaonaona a miyagintaw sii sa Egypt. Oway, a ilay niyo man a giyangkanan a manga koba iran, lagid opama giyangkanan a manga mami. Ka giyangkoto a manga koba iran, manga lomon iran, na kitotoladan sa manga pangangayamen a lilibeten iran a giyangkoto a miyatay. Oway, a aya pangimbenar iran on, na giyangkoto kon a manga pangangayamen a lomilibet on, na giyoto i pesiksa on sa giyangkoto a koba niyan. Na sii anan miyakapoon kiran a paratiyaya a giyangkaya tig tano a kesiksa so miyatay sa giyangkaya koba. Na sii kiran anan poon na so Islam na angiyas ko lagid anan a paratiyaya, na aya mala na so Nabi tano Muhammad na angiyas ko lagid anan a pangimbenar. Manga loks ami na manga pagari ami, na ipagawa tano a giyangkaya paratiyaya a ipepenolon rekitano i ata a tig iyan a isiksa ko miyatay a pindiyagaan, na ipelobagon sa giyangkoto a koba niyan a giyangkoto a kiyandalimakan iron. Na ipagawa tano anan a paratiyaya, sabap sa giyangkanan a lagid anan a paratiyaya a akida, na makasosopak ko mapiya a pamikiran na aya mala, na aya den a mabobolang iyan na so den so Qur'an, ka da den a miyaaloy ko Qur'an a kasiksaan a inonta na so kasiksaan ko alongan a qiyamah. Sii ko oriyan o kapakapangokom o Allah. Da den a miyaaloy o Allahu Ta'ala a kasiksaan a ba tig ka a sii ko oma o taw sa giyangkaya koba niyan. Ka lagid opama a giyangkoto a miyaaloy tano, di kena akal i ba da pen aya makapangokom so Allah, ka da pen makapamagitong, da pen makatindeg so bangkit na oriyan iyan na magadeban sa den maniksa so Allah. Ha? O di na pengonakona a giyangkaya manga malaikat na peniksa siran sii ko koba. Katii pagonaan iran so Allah, a da pen aya makapangokom so Allah na peniksa den a giyangkaya manga malaikat. Giyanan i sabap a di nan ken a mapiya a pamikiran a lagid anan a paratiyaya. Na giyanan na ipagawa tano ka saden sa giyanan i paratiyaya niyan a tig iyan a siksaan so miyatay a da paratiyaya antaa ka pindalimakan sa giyangkaya di dalem a koba niyan, na aya randiyar a lagid anan a paratiyaya na timbang a ketongkilan ka so Allah sa marata a sifat. Aya mapakabales ka na so Allah na da a kaontol iyan. Maana unfair so Allah, na giyanan i randiyar a lagid anan a paratiyaya. Megay tano sa sampol ka para kasabotan iyo a madakel a taw. Aden a dowa kataw a oripen o Allah. Giyangkaya dowa kataw a manga oripen o Allah na ndatar den so kala iran i kadostaan. Miyakaplibila so kala iran i kadarowakaan. Na miyamatay siran na ndatar den sa kala a giyangkoto a manga dosa a pinggalebek iran. Natural a sii ko paratiyaya tano ron, oway, na ndatar siran sa kasiksaan ka giyoto i kaontol o Allah. Di kepakay ba niyan siran pakambidaan sa kasiksaan, katii mamiminga a malagid siran sa kadostaan na opama ka pakambidaan siran o Allahu Ta'ala sa kasiksaan, na aya minitoro iyan na unfair. Ha? Aya randiyar iyan, na da paginontolan so Allah. Na giyanan na mustahil anan ko Allah i ba sekaniyan di paginontolan. Maana a malagid den sa kasiksaan a isiksa on o Allah. Na, para kasabotan iyo a giyangkaya masala, na giyangkaya dowa kataw a miyaaloy tano a malagid sa kasiksaan. Na giyangkaya sakataw ron na miyatay, miyawafat ko miyamakalabid niyan 1000 ragon. Oway. Sa aya maana oto na si taw a mapaparatiyaya sa aden a siksa ko koba. Na aya maana oto na tepek imanto na siyaki oto na pesiksaan den sa giyangkaya di dalem a koba niyan sa taman den sa di maoma so bangkit. Oway. Ikadowa a miyaaloy tano na giyangkoto a lagid iyan sa kadostaan. Ogaid na aya kiyapatay a giyangkai a lagid iyan sa kadostaan na before bangkit sa salongan. Maana, ibarat na miyatay imanto, na mapita na biyangkit a doniya. Samanoto na aya bo kisiksa on ko koba niyan na sa salongan. Na anda so kaontol o Allah? Opama na giyangkoto a miyaaloy tano a paganay a miyakalabid niyan 1000 ragon a kiyapatay niyan a lagid iyan sa dosa, na miyakalabi mambo 1000 ragon a kapsiksa on sa giyangkaya koba niyan. Na giyangkaya datar iyan sa dosa ikadowa, na aya bo isiksa on o Allah na sa salongan. Anda so kaontol o Allah? Aya minibegay niyan a resulta na so Allah na da a ba niyan kaontol, na giyanan i randiyar o paratiyaya, akida, a aden a kasiksaan ko koba. Na ketongkilan ka so Allah sa da a ba niyan kapaginontolan. Giyanan aki i sabap a nggedageda tano na mamimikiran tano. Sii sa Qur'an na aya bo matatago on a kapeniksa o Allahu Ta'ala na sii sa alongan a qiyamah. Ka da a pengokom so Allah, na makapangokom so Allahu Ta'ala, ha, na roo ketendo a antaa i pekasorgaan iyan, na go roo ketendo o antaa i siksaan iyan a pekanarakaan iyan. Na mustahil i ba pen paniksa so Allah a da pen maaden a giyangkanan a kapangokom. Na giyanan i mala a penggedagedaan tano ron a kailangan a mainengka tano a giyangkaya panolon a giyangkaya pagari tano a si Ata a kapekabalesan iyan on a pesiksaan on ko koba a giyangkoto a miyatay a pindiyagaan, na giyanan na marayag sa taman a marayag a bibid a paratiyaya, di kena a akal, oway, di pekaayon ko Qur'an. Aya mala, manga loks ami na manga pagari ami, kagiya oriyan aken on, na so den so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na siyangka iyan i ba aden a kasiksaan ko koba. Piyakatana o Nabi a da a ba san kasiksaan a keaden sa giyangkaya di dalem a koba, sa kataya a pekiilay tano a giyangkaya katibayan a pelekatan akn rekano. Giyangkaya hadith a mbatiyan tano na ped aya san ko manga dalil a ipendalil o manga taw a mapaparatiyaya sa aden a siksa sii sa giyangkaya di dalem a giyangkaya koba. Oway. Sa kataya, giyangkaya hadith na sii miyakatiteng ko Aisha, a giyangkaya hadith na sii niyo katoon ko Musnad o Imam Ahmad. Pitharo o Aisha, a adn a sakataw a Yahudiya a babay a dii niyan di khidmatan sa mapiya a kakhidmat so Aisha. Fala tasna'u Aishatu ilayha shay'an minal ma'ruf illa qalat laha al-Yahudiyyah. Na oman i manggalbk o Aisha a mapiya sa giyangkoto a Yahudi a babay, na aya di tharoon a giyangkoto a babay a Yahudi sii ko Aisha, na tig iyan on a, "Waqakillahu adhabal qabr." Ilidas ka, a tig iyan, o Allahu Ta'ala, hay Aisha, san ko siksa ko koba. Aya maana niyan, na aya bs a kikpit sa giyangkai a adn a siksa ko koba na giyangkai a Yahudi a babay ron aya miyakapoon, aya maana oto na paratiyaya. Qalat, na miyatharo o Aisha, "Fadakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayya." Ina a tig iyan a miyakasold rakn so Nabi sallallahu alaihi wasallam na pitharo akn on, "Ya Rasulullah, hal lil qabri adhabun qabla yawmil qiyamah?" Ya Rasulullah, na ipagiza akn rka, a tig iyan, ba adn opama a kasiksaan a kaadn sii ko didalm o koba a da pman aya makatindg so bangkit, da pn maoma so alongan a qiyamah? Qal, na somimbag so Nabi, "La." Da, a tig o Nabi. Na man ka aya inisombag o Nabi na da. Da, a tig o Nabi, a kaadn a ba san kasiksa sii sa giyangkaya didalm a giyangkaya koba. Oway. Na wa amma dhaka, opama, a tig iyan, na narangkom, aya maana oto na rangkom a da dn a kasiksa sa giyangkaya koba. Na giyoto aya maana oto na piyakatana o Nabi a da a ba san kaadn a kasiksaan sa giyangkaya koba. Oriyan iyan, na gominiraw so Aisha, "Hadhihil yahudiyyatu la tasna'u ilayha minal ma'rufi shay'an illa qalat, waqakillahu adhabal qabr." Ina o tig iyan, ya Rasulullah, na giyangkaya Yahudi a babay, na da a ba ta on di manggalbk a mapiya a inonta na aya dii niyan rkta di tharoon, na ilidas ka o Allah san ko siksa ko koba. Qal, na aya pitharo o Nabi, "Kadhabat Yahud." Miyamrak, a tig o Nabi, so manga Yahudi. Oto, piyakatana o Nabi a di mamrak so manga Yahudi sa giyangkoto a lagid oto a ndaowan iran. "La adhaba duna yawmil qiyamah." Pitharo o Nabi, da dn, a tig o Nabi, a ba san kasiksaan a kaadn a da pman aya makatindg so alongan a qiyamah. Manga loks ami na manga pagari ami, miyakarayarayag sii sa giyangkanan a hadith a so dn so Nabi na siyangka iyan i ba adn a kasiksaan a kaadn sa giyangkaya koba a da pman aya makatindg so alongan a qiyamah, ka da pman aya makapangokom so Allah. Na siyangka anan o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ogaid na aya masikaw ron sa ginawa na giyangkaya hadith a biyatiya tano na isa ini sa ipndalil o manga taw a mapaparatiyaya sa adn a siksa sii ko koba, lagid opama i Ata. Oway. Na da iran gdagdaa a giyangkaya hadith ko kipndalil iran on, ka aya kon a oriyan a giyangkoto a hadith na piyaratiyaya kon bo o Nabi a giyangkoto a Yahudi. Maana tiyarima kon o Nabi a giyangkoto a ndaowan a giyangkoto a Yahudi, na inisogo kon bo o Nabi a giyangkoto a kaparatiyaya ko siksa ko koba. Na da iran nggdagdaa a giyangkanan a hadith a inisompat iran on. A miyakarayarayag a giyangkanan a inisompat iran on a piyaratiyaya kon o Nabi a giyangkoto a Yahudi, na pkatongkil anan sa marata san ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka aya kitharo anan na so Nabi na sii bs pkhowa sa ndaowan ko manga Yahudi. Anda bs ari pkhowa sa ndaowan so Nabi tano a Muhammad? Sii ko Qur'an a kitab o Allah antaa ka sii ko manga Yahudi? Na man, nggdagdaan tano ka miyakarayarayag a giyangkanan a sompat iyan na inmbaalan o manga Yahudi para makabals a so Nabi tano a Muhammad na sii kiran psgb sa ilmo. Opama na kna akal a so Nabi na so aqida, a lagid opama giyangkai a aqida sa giyangkaya koba, na sii niyan sgba sa giyangkoto a Yahudi. Ino kna akal i tomatana a aya psgban o Nabi sa ilmo na giyangkaya Qur'an a initoron on o Allah. Na manga loks ami na manga pagari ami, na giyanan miyakarayarayag a giyangkanan a hadith, a giyangkanan a poonan iyan na giyanan i bnar. Aya maana oto na diyapay o Nabi na siyangka iyan i ba adn a kasiksaan ko koba. Na giyangkanan a sompat iyan na inisompat iran on a tiyarima kon bo o Nabi a giyangkoto a ndaowan a giyangkoto a Yahudi, na giyanan na marayag sa taman a marayag a inimbaalan on anan a inisompat on o manga Yahudi para makabales a mas siran i bright a di so Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka so Nabi na sii kiran pkhowa sa ndaowan. Na manga loks ami, na manga pagari ami, na banda miyakatiyokop a giyangkai a osayan tano a miyakarayag rktano a giyangkanan a kabasa i Ata a psiksaan so miyatay a pindalimakan sa giyangkai a koba a di dalm o kobor iyan, na giyanan na marayag sa taman a marayag a ribat a paratiyaya ka makasosopak ko Qur'an, ka da dn maaloy ko Qur'an i ba adn a kasiksaan ko koba, ka aya bo a pkhaaloy ko Qur'an a kapaniksa o Allah na sii ko kapakapasad iyan mangokom, maana makapasad a giyangkoto a kapamagitong, na mampan ka maadn a giyangkoto a kapaniksa, nago so maana niyan na kapamalas, na banda giya na miyakatiyokop na giyangkai a osayan tano, na balasan kano o Allahu Ta'ala sa balas a mapiya, sa aya pkaoriyan ko saya na osaran iyo so gdagda iyo, nago pamikiran iyo. Na nggdagdaan iyo para matoon iyo so bnar, giya i na matag kapamokas sa kataksilan. Kna ba akn ipnegl a giyangkai a osayan akn, ka para ini ko manga taw a lalkaan iran a giyangkoto a manga pamikiran iran, na kna ba ini para ko manga taw a adn a pride iyan a di niyan bo tarimaan so bnar. Salam ngo skano. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.